cantik pemandangannya. Nah, ada hantu doh. Kan kau bilang hantu doh. Jangan mau ketakut, tidak ada gitu. Ada gitu bocah-bocahku. Makanan apa sih semua bawa? Buang roti sama cotong. Mesti perlu contoh sama konro. Sudah mudah, jangan mau bicara makanan. Saya lanjut lagi yang tadi. Bakar Oh iya. Hantu kapan di sana? Mana? Di mana ya? Di sana yang Afrika. Karung kapan itu? Bukan kapan karena kayak ada matanya. Tunggu di luang. Mau dikal deh. Dapat kapal. Apel ini. Bukan apel itu. Apel ini. Bukan. Apel. Bukan. Apel ini. Bukan. Weh, bukan apel itu. Hantu kapan dong? Bukan ada di sana. Jangan bikin deh, pulang dikit deh. Bukan di situ tempatnya, ada hantu di situ di sana.
kiara ki kapal ngantung. Nah orang jadi